Mi fydd ein dawns ni'n ffocysu ar dechreuad y bydysawd gan edrych ar ddwy safbwynt wahanol. Safbwynt dorri creu feiblaidd a dechreuai dyn drwy adda Efa a'i meibion a'r safbwynt wyddonol gyda'r glec fawr a theri esblygiad Charles Darwin. Mae ein dawns yn mynd i gysylltu'r ddwy safbwynt, y crefyddol a'r wyddonol, i roi golwg unigryw ar ddechrau'r bydysawd. Mi welwch ddatblygiad y gofod, y moroedd, y tiroedd ac anifeiliaid, a'r effaith mae'r dunau ryfeloedd wedi cael ar y cyfan. Dewch gyda ni nawr nôl i dechreuad y bydysawd, pan oedd dim.